Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra wanti warsa kaping 78 kemerdekaan Republik Indonesia, tur sapisanan numbuhang gegiras nasionalisme saking alit, TK Alit Kirana nglaksanayang Parade Merah Putih ring Denpasar. Parikrama inucap taler kajangkepin antuk lomba menggambar. Parade Merah Putih miwah lomba menggambar nyanggra wanti warsa kaping 78 RI, nyarengan para siswa-siswi TK Alit Kirana sane kaselehin olih para guru miwah yayah rena siswa. Edan acara kadulurin antuk ngendingan lagu 17 Agustus 1945. Parikrama inucap taler sapisanan ngicenin pangrauhan majeng alit-alite mangdane numbuhang cinta tanah air, nyobiahang angga pahlawan sane madue jasa ring kamardikan bangsa miwah negara Indonesia, sapisanan ngwangun gegiras cinta tanah air. Akehan siswa sane ngamiletin Parade Merah Putih ngangge kostum pahlawan nasional sakadi I Gusti Ngurah Rai miwah R.A. Kartini. Anak-anak TK sane tiosan wenten taler sane ngangge seragam tentara TNI miwah polisi tur perawat. Ring galah inucap, Putu Herawati pinaka Kepala TK Alit Kirana ngaptiang ring pamargi warsane matetujon mangda para siswa TK Alit Kirana nenten wantah uning para pahlawan sane nindihin negara ring kamardikan Republik Indonesia, nanging taler ngajahang tur numbuhang nasionalisme majeng para panglantur bangsa. Kita, TK Alit Kirana, ikut memeriahkan dan menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78. Di sini anak-anak kita ajak untuk mengenalkan, untuk mengetahui apa saja pakaian daerahnya, kemudian bagaimana para pejuang pada zaman dahulu untuk meraih kemerdekaan. Ada juga anak-anak di sini memakai pakaian profesi, ada pakaian pejuang, kemudian ada pakaian daerah, ada juga pakaian yang dari kreativitas orang tua itu sendiri. Harapan ke depannya kita melaksanakan kegiatan seperti ini, kita ingin anak-anak memiliki jiwa nasionalisme sejak dini. Tios Parade Merah Putih, parikrama puniki taler kaedin antuk lomba menggambar sane kadautin olih alit-alite. Galah punika taler ngicenin selah majeng alit-alite antuk nincapang pangrauhan kreativitas dunia bermain. Gung Istri, Bali TV.